ou, aro Facebook social media wo sa ou, HIV nang hing ye brao hing ou. Khe abo ni proman pho no brao ri ni ong kho, bekhe ye bini achima asuh khe ye bini phiphi mai brao le proman tong pho, akhe le saphi mai abo ni pho proman ri ni ong kho. Akhe chung le bo ni pho ain no no ma thanng nai, je ain no kma klái, abo zaga no ma souh nai chung le. Phai kaham Khupo 24 channel nai tongnai takhum khurao no, taoh ni somoi nrao joto no si ou AI, artificial intelligence, social media ni somoi cholai ye tong ou. Abo ni bsing yo social media wo kaham manoi snungmo hai khe snungmung kaham no mai ou, snungmung hamya ma snung khe hamya no mai ou. Abo dei kheno keha mma mpha gbahlai ktulaimo rao no social media rao kari lai ye buju kroi khe gbahlai ktulai onglai tongmo ni kaukma no tini yo chung ro video wo chini thing yo request khemo bo chung tini yo bo video phnuh ha. Supriya Reang chini interview ni dei yo sa ye khnarimo hai hing khe Arjun Kumar Reang ni bsayouh Kabili Reang hing yagnai Supriya Reang ni against wo bini photo sapa lai ye social media wo biaram hamyama nang tre tre kau chaya bai khe social media rao wo post khemo, comment hamya khelaimo rao no tini yo tui ye bung lachi ye maha deramo kroima ni bung no social media lachi rao mo bo ye naising ye tong ha, khalai ye tong ha, brang di delete khe no arpho khe ya ongmo ni bo ye tini yo social media ma phai mi hing ye sa ye khnari ha chini video ni dei yo. Kmang bai ma phainai nang hing khe bung no biaram nang, biaram hamya nang, kauthai hamya hamya bai khe social media post khemo rang lami hing yagmo rao bung rang bini account wo stao ou, arpho bung abo rang je rang staonai ni bini yak wo rimo abo kau rao no bo video wo nrao nuh nai. Social media rao bodei khe keha ni sahka wo keha saohching saoh hamya saphihlaimo, maha siya baoh ya khe ye, sisouh ya khe post khelaimo le chálai chaya bari khe lai le lai tongpai mnang ha chini brouh rao pho. Tini yo bo video ni dei yo keha keha no hamya sa ni thanng ya, keha maha manoi no sisouh ya mani social media rao post khemo le bari khe hamya, mma mpha nouhkhong ni kaukma rao le nouhkhong wo pairi khe no hamo. Phai di hing khe takhum khurao taoh wo chung Supriya Reang kma sa bini khudei yo video nai ye nailaigra na. Poila wo nono ma rimo khe abo khe bo suh Facebook wo social media wo post khe ye thanngmo. Abo lachima suh khe ye brang khe ye thanngmo kauphi no bo suh tuikhaihlai thanng mi hing ye rao wo post khemo baoh ye, abo baoh ye nono ma samsa ha. Hing khe tuikhaihlai thanng mi hingmo le, ma sbo bai tuikhaihlai thanng mi hing mi, kma baoh mi, abo je post khenai rao le sbo, abo no detail kaham khe poila se sakhnari di. Abo tuikhaihlai thanng mi hing ye sanai rao khe Arjun Kumar ni bsayouh song. Hing khe Arjun Kumar bai tuikhaihlai ye Arunachal wo thanng mi hing ye brang khe ye post khe ha Facebook wo. Kma hing post khe? Facebook wo nai nai khe le gbangma se ong ha brang post khemo le. Bsa, abo Kabili ni mpha ong ha na, abo post khenai khe Kabili ong ha. Kabili khe bung khe mpha bai tuikhaihlai thanng mi hing ye no post khe thanng ha Facebook wo. Arunachal wo tuikhaihlai thanng mi bo broi arkhe arkhe ye hing no bung le Facebook wo post khe thanng ha, abo bo no nrao no ma rimo, nrao no ring ye ma samo ha na. Tuikhaihlaimo kroi. Ang tong ro Kanchanpur wo. Bini mpha tong bro tong bro cha ang si ya. Sning le sninglaimo no para khongha no. Si ya brang se kma hing ye khe thanng ha le abo le. Abo le hoih yag ou thik no, rang le hoih yag ou, rang hoih yag ya le hing ya. Abo hoih yagmo khe bini Arjun Kumar ni bini no tuikhouh ye ma ri ou ang. Ta khe brang no uchih ha social media wo phai ye no khoma saingphai ni ongthou, khoma saingphai ya khe le bo le tre bejal wo no thanng le thanng nai. Ang khalau ya hingnaima le kroi kha, brang no delete de khe koi nu hing ye ang khalau ye tong ha, tong ha. 1 tarik May ni sing yo brang post khemo, taoh jora wo delete khe ya khou. Kabili khe yo ong khe skang wo tre share khenai rao pho tong ou, arpho mung le mention khe si ya ang. Keha le khe ha, ong khe tre keha le delete khe ha. Personal khe aini photo no no bung post khe ou, arpho bung le delete khe thanng ha, ong khe taoh wo tre Kabili keha khe ya khou, tre keha tong ou share khenaima brouh. Abo le mung kai si ya ang. Facebook wo khulau nai khe le nuh ou abo je share khe tongnai brouh rao pho. Hing khe taoh wo nung je bo post khe tongnai rao no le kma jama kau kchai ni chu, nung pho tei bo sakhnari ha, khalo tong ha hing ye. Saohching saohthai le nai bo nai ya hing ye. Hing khe taoh wo kaham khe kthalai ye tongnaima no tui ye nung kma jama chu. Ang to kthalai tongnaima no nai ou brao no to, abo khe mano brao se taoh pho, taoh jora pho se delete khe ya, hing khe koi bejal wo no je brao bejal khemo, abo dei khe no koi lachi phnuhmo dei no, tre brao no pho no koi ma thanngnai ha na je aing mote wo kma phai. Acha, hing khe je post khenai rao ni mung mai ya? Kabili post khe ou, ong khe share khenai khe rang kati pho khe ou share khe nai. Rang lami hing ye ang no 40,000, 12,000 khe rang lami hing yagmo abo ni pho no proof ri kha nai ang sbo no rang ma ri. O, ai bijang matang, nung bo sa, abo rang 40,000 rang no transfer khemo. Ang ba abo ba mala phim de ha, nono mari phim de ha, abo jang sakha nari ra di. Abo le ane lam no, ma bi bukroi kha, sa bukroi kha, bo si o. Brao no ba aro no kita khnoi di, mo bo khna ya. Khe bi bukroi kha, sa bukroi kha khe bo. Lai ya tong khe nai ma lam no ha, nai khe ma bo khe sa o, bung khe kau na, khe kau na. Ang le ekdam ma de mo ya le, ma ma lai ya khe nai ma la o. Are bo khe sa o rang, bro mai nai khe, sbo hoih nai hala, bo sbo jai khe nai hala. Ane malam no, abo le. O, acha, ayong de klái no, atoi de klái no. Hing khe abo malamo le kma, mane nini mphaiyong de abo je Arjun Kumar khe? Aini mphaiyong ni je no, ang le. Hing khe bung le kma khe phi ja? Bung khe khasarai pho khe ja ou. O, hing khe social media rao le bo je Supriya no se hamya hamya khe post khe tong ou, bini baoh se sungsa nosto ong ou. Hing ye abdei rao khemo rao le, rang rao transfer khemo no tui ye, bsa je 12,000, 40,000 khe rimo nung no ri yag khna di koi. Ang no no ri khe o abo 40,000. Nung khe sbo ni yak dei la? Abo sbo ni yak dei le, ang le abo driver rao yak se houh yag ou. O, jang Supriya khe driver ni yak ou, mane Supriya ni account dei no no hoih yag. Abo bini yak dei tong ha, sbo ni dei tong ha, jepho ano driver rao bai bo nung no rang hoih yagmo hing khe driver rao yak wo mai tong ou ang khe. O, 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 o. Acha, acha. Hing khe khakchang ha khe do? Tora de, ang taoh sa kau samchumo se tong kho. He, sa de, sa de. Bo suh ho, aini mphaiyong bihih bahanao, chrai phang ni malai yo ska bung bai te ha. Bsing yo bung pho khasi ya. Ang pho no khasi pre pra, bsing yo malai jamo. Bo suh bung no, aini le achaimo broi pho kroi kla rao julo ang le sa ong chouh ja se ska de. Brao no, aini nijer achaimo dei se maya ongkhaoh ye, je baja pho, tini bsai nouh kroi pho, brao no nuhphi ja khe, khakchang phi ye nijer achaimo dei khe toingphimo. Miya khe pho bo beso wo amung bu thoi ha, apa bu thoi ha, ata bu thoi ha. Hing khe man dosa de ong ha, phan dosa de ong ha. Babu lamma, Isor no se toboi sa khe di, Isor ni nouhba hamya phai mi sei, babu lamma khe tang di. Hing ye mthaohmo chini kau no le 100 bar chung saja ha. Are ong pho mayung skosoi sungmo chung pho chung no kau la ja ya. Chung no chapang si sasoimo suh songphi si ou, jepho being bai se jukti onglai phi si ou, being bai se jukti onglai phi si ou. Hing khe para ni brouh ba youh bai na pho betha gbangma se. Abo rao no pho ba pho tongphi di, chung no samnama dei khe nuhphi ja pho. Hing khe bo nouhkhong ni ta bai khouh di babu ni mma Isor no se nrao ni, nrao le Christian ja ba. Nrao ni mondoli dei no reing ja ye. Toboi sa khe di, bsai ba bro thanngmai nai. Chini yakpha wo se tongnai Isor ni moimal se bo le man dosa phan dosa chung no mehpai ye. Ar khe tong ja mi, apa thoi phuh pho nrao pho si jam le. Ang ba ye apa thoi phuh pho hing, bini tai yo mehphi ya. Taoh khe bo den ma nouhba hamya kono dei yo bahlai ya, kono dei yo tuklai ya. Ang ba ye nouhba hamya phai mi se, babu lamma. Nrao Isor no se yaphaih di, Isor no toboi sa di. Nang khe mal mata hing se pa, chung achaimo bo maha disturb brao no khe ya khe, ong tongmo zaga wo. Boro ni ta bai khouh di, bo se patei ya. Chung no samnama suh khe ri soi suh khe bo nuhkhaoh ya. Ar khe baihkhouh khaoh ye. Nasuh lanchi tong khe ye. Khe khaoh mi. Ang ba bo haphung ba, taoh pho nairao ya, kahsoh kahmo bai khe ye. Ang le bo beso ro aini biyong ha chung no pho koi chári ya nai nang le, khai ya nai nang le, brao se gingsa lai, brao khrouh lai je, ham nao se gingsa lai thanng pho. Aini biyong ha chung ni khasi ya tongphi ou, abo ni kau mai ya tongphi ou. Bo beso ro mpha le ha, taoh khakhla dei de phai ja nu. Tini houh le dei de phai ja nu, bara dei de phai ja nu. Are gondogol nangmo bu ro pho si ya. Abo no sbo jai khe nai, amo bu kroi kha, pa bu kroi kha khe, ang le bisa uchouh se ane, lakh pho ma la nai, nang khe kuti pho ma la nai se ane. Ang le sai no ma la no ha. Ang no rao hoih di, sbo no nung no jai khe nai. Ang bi no ma la jam no ha abo le. Ane kaugboino no sa ou. Kuti pho nang khe la nai, ane tre pho la nai, tre pho la nai se ane. Pojai khe nai bung no bihih bu kroi kha, bsa bu kroi kha, hing taoh pho nouh bukcha suna roi ya ta je moni. Are pho si ya. Haphung nai rao ya, tuibu nai rao ya khe kama tongmo. Abo chi yo ai, biyong ha, keha bo chih ja ya, kukma bo chih ja ya, keha bo boba ong tongnamo zaga wo. Bo be soro mma bai mpha no ang gisa thanngmai ya, brao no bo chári ya ni pho nang le ang khai ni pho nang le. Tre pho ma la nai, tre pho ma la nai ala. Ano, abo no sa, o siya bo songphai mani no khakchang khe do. Tre tha kau samchumo tongphi ou ang. Brao no sa ou aro Facebook social media wo sa ou, HIV nang hing ye brao hing ou. Hing khe abo ni proman pho no brao ri ni ongthou be khe ye bini lachima asuh khe ye bini khephi mai, brao le proman tong pho de, akhe le saphi mai, abo ni pho proman ri ni ongthou. Are khe chung le bo ni pho ain no no ma thanng nai, je ain no kma klái, abo zaga no ma souh nai chung le.